Wykrzyżo złapał. Koło w powietrzu z tyłu. A ja to przejechałem na tyle. Dobra, koło ci wisi w powietrzu. Chciałem się nie Daj chyba długo No nie? Prawda, panie Tomku? Bez kinetyka się nie obejdzie. Ta lina jest w miarę elastyczna. Działa. Decydujemy. Uwierz mi, że nie da rady. Masz drugą, tak? Ja uciekam. Jak to mieć takie w głowie? Dobry. Bo jeździć trzeba umieć, prawda? Ale no to ja stąd Carlosa wyciągałem. A jak